mikilfenglegur gígur, fullur af logandi fjandmönnum. Thank you.
Mér lotnast kraftur gungnis. Heill sé þér Óðinn, alfaðir, goð orustu og dauða. Fyrsti þursinn, getinn af ginnungagapi, líkami hans myndar jörðina.
Í upphafi var tómið, ginnungagap. Að því uxu tveir heimar, Múspelsheimur og Niflheimur. Óratími leið þar til þeir snertust og af snertingu þeirra myndaðist Ýmir, fyrsti þursinn. Meðan Ýmir svaf, storknuðu efnin sem mynduðu líkama hans. Hann hóf að svitna og gat af sér hrímþursana. Frá Ými myndaðist kýrin auðhumla. Auðhumla sem var sköpuð úr hreinleika og var sleikja ísinn sem hún stóð á. Að þremur dögum liðnum var hún búin að afhjúpa líkama búra, föður goðana. Thank you.
gat soninn Bor, sem giftist Bestlu. Saman eignust þau þrjá syni, Vilja, Vé og Óðinn. Þeir sem fæddir voru af ís og eldi höfðu góða náttúru. Á meðan þeir sem fæddir voru af skemmdum efnum báru myrkur í hjarta sér. Óðinn drap þursinn Ími. Hold hans varð að jörðinni. Blóð hans varð að vatni. Hár hans varð að grasi og trjám. Hauskúpa hans varð að himninum sem haldið uppi af fjórum dvergum. Þannig var okkar heimur skapaður. Sköpunar goðsögninni hefur verið lokið. Sverðs Ragnaraka. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap. Kaun,
rún kyndilsins, döðleika og sársauka. Thank you.
milli goðana.